Rwy'n hoffi tynnu llun o llawer y pethau, ond fy hoff yw Baby Yoda. Mae celf yn helpu fi ymlacio ac yn rhywbeth i wneud os rydych chi wedi diflasu. Heddiw byddwn ni'n coginio pancos. Rydyn ni angen llaeth, oiau a blawd. Yn gyntaf, rhowch 200 gram o blawd. Yn nesaf, rhowch trwy wy gyda'r blawd. Ac 1 pinch o halen. Yn olaf, rhowch 2 cwpan o llaeth. Nawr, rhowch ar y mixer. Cymysgwch am 5 munud. Ydych angen rhoi blob o menyn i mewn i sosban, felly mae pancos ddim yn sticio. Rhowch y mix pancos mewn i'r jwg. Rhowch y mixture yn y canol i wneud y pancos. A wedyn, aros iddo fe coginio. Nesaf, trowch y pancos rownd i coginio'r ochr arall. Os chi'n dewr, fflipwch y pancos. Nesaf, rhowch y pancos ar y plat. Yna, rydych chi gallu dewis beth rydych chi'n mynd i roi ar, ond dwi'n hoffi lemon a siwgr. Nawr, rydyn ni'n barod i fwyta. Mae chwarae tu allan yn neud fi'n hapus ac yn dda i mi. Rwy'n hoffi chwarae pêl-fasged oherwydd mae'n cadw fi'n heini ac yn hwylus iawn. Mae yna llwyth o pethau gwahanol rwy'n gallu wneud yn chwarae pêl-fasged. Gallwch chi gymysgu pêl-fasged a pêl-droed. Hefyd rwy'n hoffi chwarae gyda fy nghi, Teddy. Dyma clipiau fi o chwarae fy hoff chwaraeon criced yn St Fagan. Rwy'n edrych ymlaen i mynd i'r Infinity ac i chwarae criced ar ôl y cyfyngiadau symud. Diolch a hwyl fawr.